Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom. Nyob zoo, hais kom meej zog seb. Hnub no ces peb cog liaj na, hnub no peb ntiav peb tug neeg tuaj nrog peb cog liaj na. Peb nyob daim teb ces tsis muaj qhov peb nta, ces tag tag xab phaj li no na, nej txhob xav cas. Peb ces thaum teej ces kuj zoo nkauj thiab, thaum tsis teej ces zoo li no xwb na, txhob xav cas. Hnub no peb cog liaj na, leej twg nyob ze no ces kuj ho tuaj pab peb cog thiab, twb ntaus tag nrho los na. Ces peb dob yub kab tau ob hnub niam rau qhov tias peb nrhiav tsis laib nplog tuaj nrog peb dob na, ces peb muaj ib tug pog thiab ib tug yawg tuaj pab peb dob ces dob tau ob hnub nkaus, peb tsib leeg dob yom, dob tau ob hnub nkaus ces hnub thib peb peb mam cog na. Xav tias, kuv xav mas xav tias yog nplog tuaj no ces peb dob ib hnub xwb no yom, peb dob ib hnub xwb kom txaus cog no, tab sis mas tsis laib nplog ces hais nplog dag dag thiab ces nplog tias hnub thiab hnub ces tsis laib li. Ces hnub no dob tau ob hnub ces hnub no laib yub kab txaus mas na, dob yub kab niab txaus ces peb hais tau peb tug Hmoob thiab peb tug nplog tuaj nrog peb cog na, tiam sis cog them nyiaj os, tsis yog pab. Peb tseem neeg coob thiab os, peb tseem neeg 11 leej os, tiam sis tus pab yuav txiv los pais lawm, ho tus me me los haj tseem me me thiab no ces ho tus es mus kawm ntawv los kuj mus kawm ntawv lawm, tus pab ua hauj lwm los nyias kuj pab ua nyias hauj lwm lawm ces tshuav peb plaub leeg tej xwb. Ces tsis yog tshuav kuv me los peb leeg. Yuav tau ntiav me ntsis zog pab rau qhov tias peb tsis khoom pes pov zog ces peb pov tsis laib zog ces yuav tau ntiav xwb ces thiaj tau ntiav ob peb tug pab na. Li ntawd kuv coj nej mus saib tias coob npaum li cas, kuj tsis coob thiab tab sis kuj coob thiab. No na, peb tsawg tsawg dob yub kab xwb ces peb dob tsis txaus li na yom. Ces ib txhia tuaj peb leeg ces ib txhia cog ib txhia tseem dob na. Xyov yog ua cas kuv hais lus tsis meej kiag li as. No no ces yog cov niam tais thiab yawm txiv nplog, ho cov tom no ces yog cov niam tais thiab yawm txiv Hmoob, ho cov no ces yog niam tais Hmoob na. Muaj ib txhia lawv kuj cog puag tim thiab, lawv tuaj lig lig ces tsis yog puag tim puag tod, lawv tuaj lig lig ces lawv mus cog puag tod. Twb yog hauv ze no puv na yom, ces lawv thiaj mus txais puag tod lawm. Nplog ces nplog cog liaj ces nplog cog tod cog tod li cas los kav liam li na, tsuas nplog cog tag xwb ho Hmoob ces Hmoob nyiam cog taug zus los mus, ho nplog mas nplog cog tas mas xwb na. Hnub no lub ntuj zoo nkauj kawg, lub ntuj kuj hlub peb thiab lub ntuj kuj tsis tshav kub thiab os. Kuj tsis tshav kub thiab. Lub ntuj tab tom zoo nkauj tab tom zoo ua teb xwb na, kuj tsis tshav kub thiab. Ho ob tug nyob puag, tus nyob no ces yog kuv tus aib thiab kuv phob na. No tus no yog kuv me. Peb nyob ntawm teb xwb ces peb hnav ua dag ua dig xwb na. Peb hnav yam li peb nyob liaj nyob teb xwb os. Li ntawd kuv pais nrog lawv dob yub kab na, ib pliag peb noj su seb li cas. Mam li thaij me ntsis rau nej saib thiab na, thiab ib chim seb peb cog seb tag li cas. Siab xav cog kom tag hnub no qhov no nrad no na, tiam sis cia ib pliag seb cog puas tag li cas, seb yub kab puas txaus. Xav kom txog hnub no kom tag na, rau qhov tias twb ntiav coob tsawg hab twb 30 leej ces ntxiv peb tsib plaub leej ces twb 34 leej na. Tiam sis mas kuv phob thiab kuv tus aib nkawd ces kuj ntsia li rau ub rau no xwb yom, ho kuv me wb ces kuv los kuj thaij video no xwb thiab, ces kuv me ib leeg nrog lawv xwb na. Thiab li ntawd na, ib pliag peb noj su li cas no mam thaij nej saib ntxiv thiab. Sim na, tag tau los noj su, lub tsev me me ces lawv zaum hauv no xwb na. Lub tsev qig qig taub yom, ces lawv ob peb leeg ces lawv zaum hauv no noj mov. Kom mam mus thaij ze ze rau nej saib os. Nyob nram teb xwb ces noj mis xwb na, tsis npaj zaub npaj tsis lawv dab tsi tuaj li na. Cov no yog niag tawm Hmoob tag na. Chaw ti ti li no txom txom nyem li no xwb. Zos khwb ywg no txom nyem kawg kiag li. Nyob nram teb xwb ces noj li no xwb na, peb nyob pem tsev peb kuj txom nyem li no. Los noj thaj ma da, tshav kub heev los sib txiv noj. Hnub no kuj tshav kub kawg kiag na. Qhov coj txog no, tshav kub dhau, zoo li cov kab tsis tshua txaus li. Cog tas rho tas ntshe tsuas txaus sab no xwb los xyov puas tseem txaus thiab. Nyuaj siab kawg li, twb xav tias ua ceev tshaj plaws no los cas tsis ceev li siab xav li. Tshav kub kawg li, kub tiag tiag li na. Tam sim no kuv tseem hnav tsho npab nte thiab zaum ntoo kaus mom tib si na, rau qhov tias lawv noj mov ces lawv zaum hauv tsev tas ces tsis muaj chaw zaum. Saib na, peb tsaug ib hnub ces tag nrho puag pem no los rau nram no na, tag nrho sab tom no yom. Ces ib hnub ces tag nrho sab no rau pem no xwb. Peb tsaug leej diam na. Yog tias peb txhaj rau rau kab na, ces tej npaj peb yuav tsaug tag nrho sab tod thiab, tiam sis peb rau rau kab ces nws thiaj li siv tag na. Nws thiaj li siv tag ces peb thiaj li cog laib sab tom no xwb os. 5 moos Hmoob thiab Nplog twb pem tsev tas lawm na. Lub ntuj mas zoo nkauj tshaj plaws na. Hnub tawm los zoo nkauj, hnub poob los zoo nkauj. Yog tias peb cov peb ua tau ces twb tshiab twb zoo zoo ib yam li lawv cov tom no, lawv cov tom no muaj ib hlis xwb na. Tiam sis mas zoo tag zog, lawv ua tau ntxov zog ces twb zoo lawm. Zoo heev na, lawv cov tom no, tej peb cov no ces ib hlis xwb ces twb zoo li no. Hnub no ces kuv saib na, hnub no khim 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 ib hnub sab kawg li, kam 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 ua nws. Ok, nag hmo ces, hnub hmo, hnub hmo yom, hnub hmo ces peb cog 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 liaj tas ces lig me ntsis ces thaij tau ib qho xwb ces peb ho yub kab tsis txaus ces peb ho mus ev yub kab rau puag nrag ub puag nrad, puag nram no. Peb yuav yub kab tsis txaus ces peb mus ev ib tug niam ntxawm Hmoob Lauj nyob pem peb zos tuaj, lawv tuaj ua nrad thiab ces peb mus ev lawv cov coj cog rau sab tod. Saib na, sab tod cog tas na, sab tom no na, ib pliag mus tuaj pog pem ub ces pom yom. Ces peb cog tag ces peb mus, kuv mus ev yub kab na, ces kuv thiaj li tsis tau khoom thaij rau nej saib na. Cog tag ho nag hmo, hnub hmo, cog hnub hmo xwb na, ces cov nplej, nej saib cov nplej nws twb pib ntsuab tsawv tsawv na. Nws twb, nws sov sov na yom, ces nws kuj ciaj zoo thiab. Tej zaum ib hlis tom ntej no xwb ces peb cov kuj yuav ntsuab cov tom no thiab na. Rau qhov tias teb chaws no sov sov heev na yom, ces tej zaum nws yuav ciaj zoo me ntsis tiam sis mas lig lig lawm ces xyov puas zoo thiab. Hnub no ces xav hais tias peb cog tag nrho yom ces thiaj li tau tes los mus, tsis tau tag, tsis tau tag thiab tab sis mas tshuav ib qho me me, tshuav ib qho me me nyob sab tod ces kuv me wb tab tom tuaj mus kheev ib qho yub kab pem no dob coj los saib puas tau kom tawm tes coj los mus ntxiv qhov tod na. Tshuav me xwb os, sab tom no ces peb mus ev lawv li yub kab los, peb mus thov lawv ev lawv li yub kab los ntxiv ces kuj cog tag thiab. Ho peb ze tas kab pem no ces yeej ua tsis laib li na, rau qhov tias yub kab tuag tag ces ua tsis laib, kuv coj nej mus saib na. Saib na, peb cog peb lub liaj tag yom. Ntsuab xiab xwb na, tsis liab li, tsis dawb li hnub ib na. Sab tom liaj sab tom no na, ntawm qhov no, ntawm kuv phob nyob qhov no los rau ntawm no peb nyuam qhuav cog tag no hnub no na. Peb lub ces nyuam qhuav cog tag xwb ces nws tseem daj daj me ntsis no. Tiam sis nej saib cov hauv no nws twb ntsuab ntsuab yom. Hnub ib lawv cog tag mas daj daj xwb tiam sis nws twb, nws kuj hlav zoo kawg thiab. Tau hnub thib ib hnub, nag hmo ib hnub, hnub no ib hnub xwb na, hnub mog yog hnub cog na yom. Yus kab tuag tag ces peb zes tas kab no peb ua tsis laib na, zes no kuj loj loj thiab yog ua tau mas yeej tau me ntsis thiab tiam sis mas tsis muaj kab ces kav liam cov tod tod no. Tom kuv me tom nws tseem tshuav thiab tiam sis mas tom kuv me tom tod tseem tshuav thiab tiam sis mas nws tuag tuag na, kuv coj nej mus saib nws tuag tuag heev ces nws cov kav muag muag yom, ces rov ces nws los los ces nws cog tsis laib na. Ces kuv me wb tuaj txawb seb puas laib ob peb teg coj mus ntxiv rau qhov nrad xwb na, tshuav ib qho me me nrad nrad. Ntawm pob nram qhov kuv phob saum kuv phob tab tom los los nrad nrad na, nej puas pom? Ntawm no na, ces tshuav ib qho me me nyob qhov no. Ces kuv me wb tuaj mus saib qhov ntxiv kom txog qhov ntawd na ho. Hnub no ces kuv tus txiv hluas thiab kuv tus niam hluas nkawd kuj los pab peb thiab tiam sis mas cog tag ces nkawd tseem ntxov me ntsis ces nkawd yuav rov qab na. Ces tshuav kuv me thiab kuv phob thiab kuv tus aib thiab kuv li qub. Saib na, ub, cog tag li no mas yuav zoo siab tshaj. Muaj ib txhia nej tias yog vim cas peb cog liaj lig, twb yog ntuj tsis los nag peb tsis tau dej na, peb thiaj cog liaj lig os. Txhia xyoo peb kuj cog cog ntxov, vim tias txhia xyoo ces kuv me nkawd thiab kuv phob thiab kuv tus nus lawv tuaj zov rawv dej na yom, ces Nplog tsis tshua nyiag. Tiam sis xyoo no ces ntuj qhuav dhau ces kuv me kuv phob lawv tsis muaj siab tuaj zov dej li ces peb tsis laib dej ua liaj na, ces peb thiaj li ua lig lig li no. Nej cov es ntawd, peb nyob teb chaws Nplog peb tsis ua ntxov ntxov ib yam li nej lwm teb chaws thiab, nej lwm qhov ib yam thiab na. Kuj tsis ntxov npaum cas thiab, tiam sis yeej ua ntej li no ib hlis na, tiam sis mas cas peb tsis muaj dej ces kawg kav liam xwb. Saib lawv cov lawv ua ua ntej ces ua, yog tias peb tuaj txeeb dej nrog lawv thaum ntawd ces kuj ntsuab yam no thiab, tiam sis mas kuv phob los ho tsis tuaj txeeb dej ces peb thiaj li tsis laib dej na, ces peb thiaj cog lig lig, cog lig lig lam cog kom liaj txhoj faj xwb xyov puas tau noj na. Tau, tej zaum yeej yuav tau me ntsis thiab, tiam sis mas ntshe nplej zoo tsis tshua txwm pua lawm na, ntshe nplej yuav tib toob yam kuv na. Saib na, peb tus dej ua liaj ces luaj li no xwb. Hnub kuv los ntawd tuaj los nag tiam sis tau plaub hnub no ntuj tsis los nag li na. Ces peb tus dej cia li rov qab me me aiv na, rau qhov tias ob hnub ntawd ces dej los ces nag los los na, ces dej huam los xwb ces ob hnub no ces niag dej rov qab me aiv na. Ho cov kab no ces tsom qhov no zoo ntsuab ntsuab yom, tiam sis mas pom kiag ces nws tuag tuag los na. Kuv me wb rov qab los xawb cov no ntxiv na. Cov no yog nplej nplaum, plaub tas, peb ob tas ntau ntawd no yog nplej nplaum tiam sis mas, yog nplej nplaum tiam sis mas nws tuag tuag yom, thiab nws cov kab muag muag na tsis zoo yam li nws twb qhuav tag es ntuj los nag mas rov qab hlav na, ces cov niag kav cia li muag muag tsis khov ces lam los xawb qho me me ntxiv kom puv nrad xwb na. Kuv me xyoo no koj ua liaj puas nyuaj siab os? Nyuaj siab tshaj plaws, ntuj tsis los nag mas xav tias xyoo no tsis tau noj li no. Tiam sis thaum kawg peb kuj tau noj thiab yom. Kuv me tseem yuav koj dob puas nyuaj? Me tso koj nplej txua lawm, tso siab siab koj. No na, peb nyob nram liaj ces peb los lo av no xwb no, peb nyuam qhuav cog liaj tag. Ua haj lo av tshaj kuv me nkawd, kuv tsis kam tso kuv rau nej saib. Kuv lo av kuv tsis tso kuv rau nej saib na. Ok, li ntawd na, ib pliag kuv mus kheej qhov nrad kuv mam li thaij kuv cog rau nej saib thiab na. Kuv kuj txawj txawj cog nplej thiab. Kuv hais tso nplej kawm kuv mam cog rau hauv av na. Ok, li ntawd, peb dob peb cov yub kab no me ntsis cov niag daj daj no coj mus ntxiv nrad tso. Ntxawg los, sim na, nag hmo hais tias yuav thaij no ces npam, ntuj cia li los nag loj loj na ces tseem nws los los los. Ub, hnub tab tom yuav tawm zoo nkauj tiag tiag li na. Ua, sawv ntsuag qees tuaj xwb. Nag hmo hais li ntawd ces ntuj los nag, ntuj los nag kob nag nag hmo kuv tsom nej saib na. Los txog ntawm peb ces los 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 tsoom lub ntais ces tsis tau thaij na. Ces tag kis no sawv ntxov thaij kuv txog khaub ncaws los ces kuv mam los thaij na. Hnub tab tom tawm tuaj zoo nkauj tshaj plaws na. Ntuj los nag mas nplej zoo siab, nplej niam teeb xwb koj cag tsis. Nplej niam ntsaj hawm zaws. Tam sim no ces tshuav sab tom no ces txij ze no los mus na, txij ze no ze kuv me nkawd cog cog no. Tshuav qhov me me ntawm kuv me nkawd cog no, kuv pem ntxhov qab ncaws ces kuv me nkawd tuaj kheej cog tab sis mas yeej kab tsis txaus tsawv rov qab pem rho ob peb teg ntxiv. Suav cas mob kuv sab tes li. Zoo li dab tsi plev los yog cas kuv txob ntsim los yog cas. Peb li txij qhov cog tag ntawm no los mus rau nram qhov tus laj kab ntawm no los mus rau qhov peb cog tag daj daj ntawm no los mus rau pem no na. Sab ntawm no ces tuaj puag pem tsom xwb ces nej tsis tau pom tiam sis nws txij li no los mus na. No kuv me lawv tus ntxhais nquag nquag, me lawv tus ntxhais sawv thaij kuv me lub cov liaj. Nag nag ntiag, tub nkeeg kawg kiag na kuv me cov ntxhais. Xab phoj kuv xwb os. Sab txij ze ntawm no, ze no rau sab tod ces yog Nplog li xwb na. Peb li txij qhov ncaj ncaj kiag ze no los mus rau qhov cog tag los rau sab tom no xwb. Cog tag mas nplej zoo siab. Tab sis mas peb tsis muaj yub kaj, xav ua ze tas kab kawg thiab tsis muaj yub kaj ces kav liam. Peb ua tas no ces peb xov tus laj kab tim no. Peb xov tus laj kab tim no, tus laj kab nej pom pom cov ncej dab qhov tim no. Rau qhov tias Nplog muaj ib co os nyob puag tod ces yog tsis xov ces tsam Nplog cov os tuaj noj, tuaj lib nplej ces nplej nyuam qhuav cog xwb ces nws tsis zoo thiab, txawm nws ciaj los yog tias Nplog os niaj hnub tuaj lib ces nws tsis, ib tsam nws lov tas na. Tseem mob mob kuv sab tes ne. Me tseem mob mob kuv sab tes kub lug xwb os. Tsis yog mob yam kuv txob ntsim os niam. Tag lawm ces hnub no peb yuav mus tsev na. Kheej qhov no ces peb noj tshais ces peb xov laj kab ces peb yuav mus tsev na. Peb yuav tsis tau nyob nram qhov sov sov no lawm, peb yuav mus nyob qhov txias me ntsis os. Peb nyob nyob peb twb dub niag yam niag nplog, peb twb hom dawb dawb li nplog xwb thiab. Ua tsis hais yuam kev nplog dawb yom. Peb twb hom dawb li cov pob ntoo ces peb tseem tuaj teb ntxiv ces peb hom dawb li pob ntoo kub nyiag. Ok, tsaug tag nrho na. Es kuv nyob teb xwb ces txawm tias kuv zoo dab tuag me ntsis los nej txhob xav luag na. Ntxhov haum sawv tsees tuaj mus ntxhua qab ncaws los ces los cog liaj no xwb na. Tsaug tag nrho lawm. Pais noj mov ces xov laj kab mus tsev zoo siab. Zoo li kuv muaj ntsis dab tuag nej txhob xav luag na, rau qhov tias kuv nyob nram teb ces yeej tag tag xav phaj li no na, yog kuv tus no hais tag xav phaj dhau. Ua teb ob peb hnub no dam piab dub dub, twb yog hom me ntsis dawb ces ua teb ntxiv ces haj yam dawb dawb li pob ntoo na. Ob hnub ntawd ces zoo li lub pob ntoo tsis tau kub hnyiab, ob hnub no ces zoo li lub pob ntoo kub hnyiab lawm na. Cog tag sab no lawm ces ho los cog tag sab, tsuas cog sab tom no ntej, los cog sab tom no. Tsam hnub no zoo li ntuj yuav los nag, zoo li nws lub siab ntxhov nws tshav kub tsis tsheej ntuj dub dub. Saib tsam lig qhov muag. Cog liaj tas ces yuav tau mus noj lawm. Li ntawd na, ua tsaug nej sawv daws. Ua liaj ob peb hnub no mas dub dub lawm thiab ho yuag yuag thiab. Tsis teem tuaj ces khwv ib yam li lawv hais, tas xam pham dhau. Ua tsaug na, ua tsaug nej sawv daws pab txhawb nqa kuv na. Ua tsaug tshaj plaws li yom. Thaum nej yuav tawm hauv daim video no mus xob nov qab kov tib tam thiab kov like kov share rau kuv na. Ua tsaug tshaj plaws li na. Ua tsaug, sib ntsib dua lwm zaus. Lwm zaus nej ntsib kuv yuav zoo nkauj lawm. Ua tsaug, nws tsis tau xav phaj li no. Bye bye.